Bígí linn istoíche amáireach ar GAA 2016 do chlúdach eisiach ar Chluiche Ceannais Iomána Cill Chainnigh idir na Seamróga Bhaile Héil agus Gaeil Uí Lochlainn. Athimirt. Ina dhiaidh sin, tráchtaireacht le Micheál Ó Drisleáin. Tá taithí na mblianta ag captaen Ghaeil Uí Lochlainn, Brian Hogan, a imreoidh ag uimhir 6 inniu. Imreoidh Paddy Butler agus Paddy Deegan i lár na páirce agus na tosaithe, bí ag faire ar Mark Bergin agus Martin Comerford. Tá foireann láidir roghnaithe ag Colm Bonnar don chraobh inniu. Tá taithí agus cumas i measc na gcosantóirí Richie Reid, Joey Holden agus Bob Aylward agus ní bheidh aon easpa scóranna le Henry Shefflin, Colin Fennelly agus TJ Reid ag imirt. Slua an-mhaith bailithe isteach go dtí Páirc Uí Nualláin agus craobh na bliana ann mar dhuais dos na buaiteoirí anseo tráthnóna. Seilbh go maith ansan ag Patrick Reid dos na Seamróga agus smachtaithe go hálainn ansan ag TJ Reid ag gearradh isteach ansan, brú ar chosantóirí Gaeil Uí Lochlainn, TJ fós ag dul isteach ag smaoineamh ar cúl, ceann íseal ag TJ Reid, cúl luath ansan aiges na Seamróga, ana-phíosa imeartha ar fad aige siúd, bhí sé fé bhrú ag dul isteach ó Anthony Forrest, lean sé agus lean sé agus ag an deireadh ceann íseal isteach thairis Stephen Murphy, cúl maith ansan ag Baile Héil. Seo chugainn arís iad agus tosnú ana-mhaith déanta agus go háirithe nuair a fhaigheann tú cúl luath mar sin. Deis eile ansan ag an bhfear chéanna a fuair an cúl, sin é TJ Reid, cúilín ansan an t-am seo aige. Ana-phíosa imeartha arís, fear fíor-chontúirteach aon uair nuair a bhíonn seilbh aige. Agus scór ag teastáil arís anois chun na Gaeil a shocrú anso. Páirc Uí Nualláin smachtaithe go hálainn ansan agus tagann sé trasna dtí'n fear lár páirce, sin é Paddy Butler. Deis ag Butler an t-am san é fhéin a tabhairt faoi aon chúilín, é sin déanta aige. Bearna thar n-ais go dtí 2 chúilín dar ndóigh. Gaeil Uí Lochlainn, chailleadar an craobh so anuraidh i gcoinne Clárach. Fonn orthu teacht thar n-ais agus é a bhuachaint i mbliana. Anois seo chugainn Mark Aylward, captaen na Seamróg ansan. Agus an pas amach chomh fada le Colin Fennelly, fear dar ndóigh le taithí idirchontae le Cill Chainnigh. Ana-iarracht ansan ag Fennelly. Agus Colm Bonnar sásta leis an iarracht san. Anois dóthain ama á tógaint ag TJ an t-am san agus ag an deireadh, ní ceann rófhada, seilbh thar n-ais. Agus obair mhaith déanta ag Bob Aylward ag tabhairt faoi aon chúilín sin. Ana-iarracht ar fad, na maoir sásta leis. Ana-chruinneas ar fad ag an bhfear le uimhir 7 á chaitheamh aige. Cinnte, inniúil ar scór a thógaint. Dar ndóigh, na Seamróga agus sé craobh buaite acu anseo i gCill Chainnigh ó 2006. Éacht gan aon dabht. Seo chugainn arís iad agus na tosaithe seo thar a bheith bríomhar. ag tús na himeartha agus beidh siad sásta leis an taispeántas go dtí seo agus anois brú ag teacht ar chosantóirí Gaeil Uí Lochlainn. Ag iarraidh é a smachtú istigh ansan tá Brian Hogan, sin é an captaen dar ndóigh, 7 gcraobh uile-Éireann buaite aige le Cill Chainnigh. Seo chugainn anois Eoin Reid dos na Seamróga, isteach dtí'n cúinne, isteach go dtí Mark Aylward, an captaen, ceann eile ag Aylward ansan. Ana-iarracht ansan agus dóthain foighne ag na Seamróga, sásta an sliotar a chur amach go dtí duine in áit níos fearr agus ag an deireadh, Aylward le scór maith. Anois seo chugainn Alan O'Brien agus sliotar anois ag Paddy Deegan. Scór ag teastáil ó na Gaeil, an réiteoir don tráthnóna, Richard Dowling. Agus buille saor bronnta ar Ghaeil Uí Lochlainn. Seans ag Mark Bergin, fear a bhíonn ana ana chruinn gach aon uair nuair a bhíonn seans aige an ceann san imithe isteach ag an deireadh thairis an trasnán. Ana iarracht ar fad ag Bergin. Níl aon dabht sin é ceann de na príomhscórálaithe atá acu, é féin agus Martin Comerford. Agus an bhearna thar n-ais go dtí aon chúilín amháin. Anois seo chugainn na Seamróga, ana phíosa imeartha ansin go dtí Henry Shefflin. Shefflin thar an trasnán agus bhuel, nuair a luann tú na Seamróga agus Baile Héil, sin é ceann de na himreoirí is mó aithne a bhaineann leis an gclub agus dóthain éachtaí déanta aige ar na páirceanna imeartha fud fad na tíre thairis na blianta. Anois deis eile ag Baile Héil an ceann san dul isteach ag tuirling, ceann contúirteach istigh ansan, ana-iarracht ag Stephen Murphy sa chúl dos na Gaeil, amach chomh fada le Anthony Forristal, roinnt imreoirí in adharca a chéile istigh sa chúl ach is cuma an ceann san glanta ag Gaeil Uí Lochlainn agus deis acu siúd ar an bhfrithionsaí ar an taobh eile den pháirc, Sammy Johnson an t-am san. Ana-iarracht ar fad agus an bhearna laghdaithe arís ag Gaeil Uí Lochlainn. Anois 30 nóiméad fágtha idir sinn agus deireadh na himeartha agus deis. ag an dá fhoireann i gcónaí an chraobh a bhuachaint agus dar ndóigh Gaeil Uí Lochlainn ag iarraidh é a bhuachaint tar éis dóibh cailliúint ins an áit áirithe seo an bhliain seo caite. Anois deis ag tús na himeartha sa dara leath acu siúd Martin Comerford gortaithe tabhairt faoi aon chúilín, é sin déanta go maith aige agus socróidh sé sin na Gaeil ag tús an dara leath anseo. 3 chraobh buaite go dtí seo acu, an ceann is déanaí in 2010. Ach ana-dhíomá ar fad tar éis an taispeántas a thugadar uathu ins an chraobh anuraidh agus fonn orthu é sin a chur i gceart anseo tráthnóna anois. Ceann san smachtaithe ag Henry Shefflin. Cé go bhfuil uimhir 9 á caitheamh bíonn sé ag imirt fud fad na páirce. Seo chugainn arís é, smachtaithe go hálainn ansan aiges na Seamróga agus iarracht é a ghlanadh ansan ag Richie Reid. Chun iad a chur ar an ionsaí, smachtaithe agus glanta go maith ansan ag Eddie Kearns dos na Gaeil agus braitheann tú go bhfuil feabhas beag tagtha ar a gcuid imeartha ag tús an dara leath anso. Brú agus ana-bhrú ag teacht ansan ón dá thaobh. Seilbh thar n-ais aiges na Seamróga. Ronan Corcoran, deis ansan ag TJ Reid, an fear a d'aimsigh an cúl sa chéad leath. Ana-scór ansin aiges na Seamróga agus, bhuel, níl aon dabht nach sin é an fear is mó contúirt agus caithfidh na Gaeil súil níos géire a choimeád ar TJ. Mar i bpreab na súl tá sé siúd in ann an cluiche, agus aon chluiche in aon chor i ndáiríre, a athrú. Anois brú ag teacht isteach ansan ó Colin Fennelly, ach seilbh thar n-ais aiges na Gaeil agus Brian Hogan. Na cosa fós go maith aige agus an ceann san glanta ar an dtaobh eile den pháirc. Darren Mullen ag iarraidh é a smachtú agus seo chugainn na Seamróga. Brú ag teacht isteach ansan agus deacrachtaí é a ghlanadh. Roinnt ama tógtha ansan ach scaoileann an réiteoir leis. Cluiche oscailte agus cothrom go maith i ndáiríre mar chluiche agus na Seamróga ag iarraidh scór a dh'fháilt ansan. Cruthaithe ansan ag Ronan Corcoran amach chomh fada le Patrick Reid an t-am san, an lántosaí. Ana-iarracht ar fad aige siúd. Agus braitheann tú ag an staid seo go bhfuil na Seamróga ag teacht isteach ins an cluiche sa dara leath. Cúpla scór luath ag na Gaeil ach sinn thar n-ais ar comhscór anso. Roinnt imreoirí anois ag lorg seilbhe, tá sé ag teacht thar n-ais trasna go dtí Danny Loughnane, deis aige siúd, scór maith tógtha dos na Gaeil, iad imithe thar n-ais chun cinn anseo agus gach scór chomh tábhachtach nuair a bhíonn cluiche chomh cothrom mar atá againn anseo tráthnóna. Anois deis ag an bhfear lár páirce, sin é an captaen Mark Aylward. Dos na Seamróga ach an ceann san imithe ar strae agus Mark Bergin siar ansan ag cabhrú dos na Gaeil agus cinnte tá feabhas tagtha ar a gcuid imeartha. Suas na páirce leotha, Alan Keoghan ag dul isteach, deis aige siúd an pas cliste bhuel ní oibríonn sé sin amach ag an deireadh ach seilbh fós acu agus sin an rud is tábhachtaí anois. Deis ag Martin Comerford, ceann ealaíonta ansan ag Comerford ag casadh thimpeall nuair a bhuail sé an ceann san thairis a ghualainn. Agus ard-scór ar fad ag Comerford. Anois an cluiche seo ag casadh i dtreo Gaeil Uí Lochlainn, sé sin muna féidir leis na Seamróga rud éigin a dhéanamh. Seo chugainn Eoin Reid ag dul isteach, ceann maith ansan aige siúd. Agus bhuel, níl siad chun géilleadh ná é. 2 Craobh na hÉireann dar ndóigh buaite le blianta beaga anuas in 2007 agus 2010. 5 cinn ar fad ag an leibhéal is mó aiges na Seamróga agus ceann des na clubanna is iomráití i gCill Chainnigh, níl aon dabht fé sin. Seo chugainn arís iad, an chontúirt agus istigh ansan, ana-ghabháil ar fad istigh ansan. An cluiche seo anois go mór idir dhá cheann na meá agus gach seilbh, gach scór chomh tábhachtach. Ana-obair ar fad déanta ansan ag Paddy Deegan. An pas aige siúd trasna go dtí Danny Loughnane, cúilín aige sa chéad leath, an ceann san treoraithe go maith aige agus na Gaeil ag tarraingt leo anois ag deireadh na himeartha anseo. Anois an t-ionadaí a tháinig isteach, sin é Seán Bolger, deis aige siúd, bhuel, na maoir sásta, ana-scór ar fad agus airíonn tú ón lucht éisteachta go bhfuil siad sásta lena iarracht siúd. Anois ana-ghabháil arís aiges na Gaeil agus seo chugainn arís deis ag Paddy Deegan b'fhéidir an bua seo a chinntiú dóibh. Ana-scór ar fad ag Gaeil Uí Lochlainn agus iad críochnaithe go maith anseo. An t-am beagnach caite anseo agus bearna de chúl amháin ag scarúint na foirne ach an réiteoir ag féachaint ar an uaireadóir. Sin é an ceathrú craobh buaite ag Gaeil Uí Lochlainn. Ana-thaispeántas acu siúd, go háirithe ins an tarna leath, agus craobh Chill Chainnigh agus Corn Tom Walsh buaite acu. An captaen Brian Hogan, é ana-shásta. Agus níl aon dabht nach an bua tuillte ag Gaeil Uí Lochlainn. Ochtar ar chlár na scór aiges na Seamróga, 1-5 ag an príomhscórálaí TJ Reid ach dos na buaiteoirí, seachtar ar chlár na scór agus ana-thaispeántas ar fad ag Mark Bergin, 11 chúilín aige siúd. I remember our first county final win. It was the first in the club's history, in 2001. I was on the team, and it's a memory that stuck with me forever. It's been one of the greatest moments in my career. But as you said, yeah, last year was a bit of an awkward situation. I'm just after coming from having a few words with my brother. He's delighted, and delighted for me. And look, I was delighted for him last year. Obviously, there was huge disappointment to losing on a personal level, but it was a complicated situation. But yeah, thankfully we don't have that issue this year, and it's just it's a fantastic moment, and the guys up there, they're, I suppose it sounds a bit cheesy maybe, but they're my brothers in terms of I've grown up hurling with them and training with them every second night, and it's just fantastic to go back up to the club now and to meet the people you've, I suppose, grown up hurling with and who've coached you and everything, and to be at the top of Kilkenny hurling, it's so difficult, and I suppose they got there. It's a great feeling.